أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ХӀажат тӀубаялъул ва тӀагьарат гьабиялъул бицунеб фаслу. Фаслу, заглавие, бетӀерха. Кинаб бугониги, цебесан яги нахъасан къватӀибе бачӀараб, жинца гьеб бакӀ хъуб гьабулеб жоялдасан тӀагьарат, ай рацӀцӀалъи гьабизе тӀадаб жо буго. Аслияб куцалъ гьениб рацӀцӀалъи гьабула лъималалъун. ТӀагьарат, лъеца тӀагьарат, лъеца гьеб тӀагьарат гьабулаха лъеца. Гьединго шаргӀалъ бегьизабураб жо буго гьениб рацӀцӀалъи гьабизе гамачӀ гӀадаб, къвакӀараб, бакъвараб, жинца бацӀцӀун жо бахъулеб бацӀцӀадаб жоялъунги. БацӀцӀун жо бахъулеб абураб жолъ магӀна, хадуб бугеб жолъ бичӀчӀизабулаха. Щиб гьелъул магӀна? МуцӀи яги салафан гӀадаб цӀвакараб жинца бацӀцӀун жо бахъулареб жоялъ гӀоларо. БукӀун гуро цо хъачӀаб жо ханицинги, чӀорто гӀадаб, гъодина жо ккола, цӀвакараб жоялъ бацӀцӀун лъугьунаро хацинги. Бокьараб лъим гуреб лъамаяб жоялъунги гӀоларо. Кутакал цӀвак-цӀваказаб бацӀцӀананиги чурананиги лъим тун бокьараб жоялъ чурун гьеб гӀоларо. Гьединго лъимги нилъер лъалаха, шаргӀалда гъоб лъугьине кканани кинаб букӀин кколелъи? БукӀин кколеб тӀагьарат лъугьине кканани, тӀагьурун, жинца тӀагьирун, мутӀагьир, жинца жо бацӀцӀад гьабулеб лъим букӀин ккола. Гурищ хацин, цин хӀалтӀизабураб, цинги ялъуни жибго нажасаб, гъоди-гъодинаб лъеца чурун гъоб бацӀцӀалъуларищ, гьеб бацӀцӀалъулароха. ТӀад хирияб жо хъвараб гӀадаб, яги щиб бугониги кваналеб жо гӀадаб, жиндир хӀурмат цӀунизе кколеб жоялъун бегьуларо ва гьебги гӀоларо. Цинги хирияб, шаргӀалъ беццаралъун бугеб, цинги щиб бугониги хирияб бугеб жо жинда хъвараб жоялъ бацӀцӀинеги бегьуларо, гьедин квен гӀадаб цогидаб жоялъ бацӀцӀунги гӀоларо, бегьуларо. Ракьалалъунги бегьуларо. Ракьаги жинца жо бацӀцӀад гьабулеб жо кколеб, амма гьелалъунги бегьуларо. Щайин абуни гьеб жиназул тӀагӀам бугелъул. Жинал киналго кафурал рукӀунаро, гьел бусурманалги кафуралги рукӀуна. Гьединлъидал гьезул тӀагӀамалъулги нилъеца хӀурмат гьабизе лъикӀаб буго. Гьелъин шаргӀалда жаниб ракьаялъги гьукъун буго гьабизе гъозул тӀагӀамалъ, тӀагӀамалъ гьабизе гьукъун бугелъулха, ракьаги тӀагӀам буго определённый махлукъалъул, гьелъинги гьебги гьукъун буго. ГамачӀ гӀадаб жоялъун тӀагьарат гьабиялъул шурутӀал. Лъеца чуричӀогоха, ганчӀица бацӀцӀине бегьула цинги гьеб, гъолъ тӀагьарат гьабиялъул шурутӀал. Чури биххидал, гамачӀ, кагъат, чӀорто гӀадинаб жоялъун рацӀцӀалъи гьабиялъе руго тӀадал цӀунизе кколел шартӀал. Гьелги руго щуго. ТӀоцесеб. Лъабго нухалъ бацӀцӀи. Ай, цоялалъун яги кӀигоялалъун бацӀцӀалъанилан кканиги лъабго гӀезаби шартӀ буго. Лъабго нуха бацӀцӀине ккола гъоб. Лъабго гамачӀ яги кагъат букӀине шартӀ гьечӀо. Цоялъул лъабго рагӀалалъун бацӀцӀананиги бегьула. ГамачӀ унаниха, цо бакӀалъ бацӀцӀун, кӀел, цо бакӀалъ бацӀцӀун, гьедин лъабго рагӀалалъ лъабго нуха гамачӀ букӀин кколаро. Нагагь лъабгоялалъун бацӀцӀалъичӀони, бацӀцӀалъичӀилан кканани, бацӀцӀалъизегӀан бахъизе тӀалъула. РекӀиналъул витру гӀезабизеги суннатлъула. Мисалалъе, лъабго гӀечӀони ункъо гӀун бацӀцӀалъанилан ккананиги, щуго гӀезабизе суннат буго. Ай, ункъоялалъун бацӀцӀалъанилан ккананиги, щуабилеб нухалъги бацӀцӀун витру гӀезабила. Гьеб буго тӀоцесеб шартӀ, лъабго нухалъ бацӀцӀине ккола, бищун дагьаб лъабго нух букӀин ккола бацӀцӀуни. Цо нуха бацӀцӀанги бацӀцӀалъанилан ккананиги, я кӀиго нух бацӀцӀалъанилан ккананиги, лечӀе гӀей гьабиларо, лъабго нухалъ гӀезабила. КӀиабилеб, чури биххидал гьеб бакӀалда хутӀараб хъублъи бакъвангутӀи. Чури биххараб мехалъ, ганчӀица бацӀцӀиналде гъоб къватӀиб бачӀараб жо бакъвангутӀи. Чури биххун лъугӀидал гьоркьоб заман инегӀан чӀечӀого гьабизе ккола гамачӀ, кагъат гӀадаб жоялъун тӀагьарат гьабун тезе къасд бугев чияс. ГӀавраталда бахараб кӀущниги, нахъисеб рахъалъул чороклъиниги бацӀцӀизе кватӀун, гьезул рагӀал бугониги бакъванани, лъималъ чурун гурони гӀоларо. Бакъван бугун хадуб гъоб, бакъвараб жо бацӀцӀун бажаруларо ганчӀида. Лъабабилеб, къватӀибе бахъулаго щвараб бакӀалдасан хъублъи цоги бакӀалде накълулъунгутӀи, ай, цогидаб бакӀалде унгутӀиха. Жинди къватӀибе бачӀунеб нух, гьагъаб нухалда бахараб жо гуронани, къватӀибе бачӀунеб бакӀалда бахараб жо гуронани, добе ани баханани ганчӀица чуризе бегьуларо. Чури биххулаго, жинде щвараб бакӀалдасан хъублъи цоги бакӀалда гъванани, гьелъиеги гамачӀ гӀадаб жоялъ бацӀцӀараб гӀоларо, лъималъ чуризе тӀалъула. Ункъабилеб, цебесеб гӀавраталъул хӀашафаталдасан нахъисалъул рохо къотӀиялъул кӀиябго жанибехун данде буссараб бакӀалдасанги къватӀибехун хъублъи тӀобитӀунгутӀи. Нахъисеб рахъалъул хъублъи вахъун чӀараб мехалъ, гьоркьохъеб кьаралъиялъул чиясул рохо къотӀиялъул данде цулеб бакӀал тун тӀадехун анани ва цевесел гӀавраталъул хӀашафат абулеб бетӀералсан тӀадехун кӀущ тӀибитӀани, лъималъ тӀагьарат гьабизе тӀалъула, гамачӀ кагъаталъ бацӀцӀанилареб гӀоларо. Гьаб цебесеб лъабабилелъул предложение бугебха, гъоб батӀияб бакӀалда бахараб гӀадин, батӀияб бакӀалда бахани гӀолареб киниги, гъоб жиб къватӀиб бачӀунеб бакӀалсан гӀорхъи тун дубе анани, цинги цӀикӀкӀун, цинги гӀадат хӀисабалда бахун батун, дубе анибхун цӀикӀкӀун анани, гьебги лъеца чуризе тӀалъула, цинги гамачӀалъ чурун бацӀцӀалъуларо. Бихьинчияс цевесеб гӀаврат гамачӀ гӀадаб жоялъун бацӀцӀун толеб бугони, квегӀаб квералъ гӀавратги ккун, кваранаб квералда бугеб гамачӀалда яги къедалда тӀасан гъоркьехун бахъила. Гъоркьан тӀадехун бахъани, кӀушалъул риччел гӀавраталъул гъоркьияб бакӀалда хӀашафаталда нахъехун бугеб тӀомалда гъвазе бегьула. Ва гьеб мехалъ лъималъ чуричӀого гӀоларо. ХӀашафатин абуралъул мужо щиб жояли гьаниб хъван буго, цинги гьеб ккола бихьинчиясул гӀавраталъул бетӀерха. ТӀасан гъоркьехун бахъин абуралъул мужо, цинги гамачӀ гъоркьа тӀадехун бачӀинилан абуралъул ккола магӀна гъолъулха. ТӀасан гъоркьехун гӀаврат, бихьинчиясул гӀаврат, тӀасан гъоркьехун индаб мехалъ гамачӀ гъоркьа тӀадехун лъалалъул ккола гъолда, тӀаса гъоркьехун гамачӀ цинги унеблъун гьабиларо, щайгурелъул гъоб хӀашафатун нахъехун бугеб бакӀалда уже гъоб гамачӀалъ бацӀцӀалъун бегьулечӀелъулха. Щуабилеб. Чури биххулеб мехалъ, гӀавраталда хутӀараб хъублъиялда тӀаде цоги батӀияб кинаб бугониги, ай, бакъвараб букӀа, лъамияб букӀа, хъублъи тӀаде бачӀунгутӀи буго шартӀ, яги бацӀцӀадаб бугониги, лъамаяб жо тӀаде бачӀунгутӀи буго шартӀ. РакӀалда ккезе бегьуларо, гьал шурутӀазулъ рицарал жал щибизе, гьебгощинаб жогийищ букӀунеб, хӀажат тӀубалеб бакӀалда абун, бокьараб жо букӀине бегьула. Масала, хӀажат тӀубалев чи чури биххун лъугӀидал хӀетӀе хъущтӀун гӀодов ккезе бегьула ва гьединалъун, гьелдалъун къватӀибе бахъулеб бакӀалда хутӀараб хъублъи цӀикӀкӀун тӀибитӀизе бегьула. Гьединго чури биххарав чи макьие бакӀалъ вукӀун гӀодов чӀаралъув тӀад хутӀараб хъублъи бакъвазегӀан кьижун хутӀизе бегьула ва гьеб мехалъ лъималъ гурони тӀагьарат гьабун гӀоларо. Гьал кисан гьадин жалги кколел абун абулеб жоха, бокьараб жо ккезе рес бугелъулха. Ахирисеб шартӀ, батунгутӀи, ай, бацӀцӀадаб бугониги, лъамияб жо тӀаде бачӀин гӀемерго ккезе рес бугеб жо буго. Лъамияб жо тӀаде бачӀинха. Масала, биччараб бецӀцӀилеб бугеб гамачӀалалъун яги гьединабго биччун бецӀцӀилеб бугеб хе тӀамахалалъун чан чияс гьабун батулареб тӀагьарат. Биччараб гамачӀалъ гьабураб мехалъ гъолъ биччизабулеб буго, гачӀида бугеб риччиялъ, лъикӀго биччараб. Цинги гъолъ цинги тӀагьарат гьабизе бегьуларо. Гьеле гьеб мисалалъулъ гьеб хъублъиялъе тӀаде бачӀунеб буго цогидаб риччел, гьеб тӀагьаратги тӀубалеб гьечӀо. Гьеб хӀалалда лъималъги чуричӀого рарал какалги холел руго. Биччараб кагъаталъ, ай гьанже гӀемерисезда цадахъ букӀунеб влажная салфеткаялъ тӀагьарат гьабуни, гьеб лъималъ чуричӀого как базе бегьуларо, гьеле цоги кӀвар бугеб жо. Влажный салфетка унаш гъоб биччараб бугелъул гъоб. Гьеле цо бахъварабго гъолъ гъоб биччизаб батӀияб риччел букӀун, гьалда лъин гурлъа бугеб. Цинги батӀияб жоялъ биччизабураб жо буго гъоб, махӀги букӀун гьалдаса берцинаб. Гъоло гъоб жо гъолда хъварабго лъугӀана, гъо гьанже лъеца чуризе ккола гъоб. Гъолъ кумек гьабизе, влажный салфетка тӀагьарат гьабизе букӀин ккола хӀал, тӀагьарат гьабизе хӀалтӀизабизе бегьуларо, лъеца чурулел цебе бацӀцӀад гьабизе кумекалъе хӀалтӀизабизе бегьула. Ай, гамачӀалъ чурулелда цебе, бацӀцӀиналда цебе, гамачӀалъ бацӀцӀиналда цебе цогидаб риччел гъолде бачӀине бегьуларо. ГанчӀида тӀад бугониги ащи гъоб риччел гъолде бачӀанани гъоб, цинги биччараб бацӀцӀаниги гъоб лъугӀана гъоб, гьанже лъеца чуризе ккола гъоб. Гьал рикӀкӀарал шурутӀаздасан шартӀ камуни, лъималъ тӀагьарат гьабизе тӀалъула, гамачӀалъ гьабун гӀоларо. Цебе гамачӀ гӀадаб жоялдалъун хадуб лъималалъун кӀиялалъунго тӀагьарат гьабизе хирияб буго. Бищун хирияб къагӀида гьеб буго. Цин гамачӀица бугониги, цинги кагъат бугониги, щиб бугониги бацӀцӀине жоялъ цин бацӀцӀун, цинги лъеца чури. Гьеб буго бищун хирияб къагӀида. Цоялда къокълъизе бокьанани, лъималалъун гьабизе хирияб буго. ХӀажат тӀубаялда ва тӀагьараталда хурхарал адабал. Адабал щиб? Правилабиха, шул правила. Чури биххиялъул хӀажат тӀубалев чияс гьал хадур рехсарал адабал цӀунила. Чури биххулаго къиблаялдехун вуссинаро, гьелдехун мугъги свериларо, гьединго бакъалдехун ва моцӀалдехун вуссинаро ва гьеб кӀиялдехун мугъги свериларо. Гьесдаги гьезул, цинги гьесдаги гьезул, къибла, бакъ-моцӀ, гьезул цонигиялдаги гьоркьоб бугунани, цо натӀалъул лъабго бутӀа гьабун, кӀиго бутӀаялъул, ай, 32 сантиметр борхалъиялда щиб бугониги жо, гьебги жиндасан лъабго натӀаласан, ай, 144 сантиметраласан рикӀкӀад батичӀунани, гьеб мехалъ бегьула гьездехун вуссараб, яги мугъ сверараб бакӀалда хӀалалда чури биххизе. Ай, къиблалде вуссинаро, къиблалде мугъги рехидаро, бакъалдехун вуссинаро, моцӀалдехун вуссинаро, мугъги рехиларил абураб жо буго, рагьараб бакӀалда, гӀалхуда, дуба гьаниб хӀажат тӀубарав чиясе бугеб жоха. Гъосда цинги гьалагъаб 32 сантиметр борхалъи бугеб. Цинги метрги 44 сантиметр рикӀкӀад гьечӀеб бакӀалда, сверун къедниги, щиб бугониги жо батанани, гьелъул цинги къварилъи гьечӀо вуссиналъулха. Динго нилъер лъалаха хӀажатхан гурищха, хӀажатханалда жанив, гъолъие бихьизабураб, хӀажатханалда жанив бугонани, гьеб жо къед гьечӀищха рогьин тӀаде щвезегӀан бугон. Гьединго бегьула жив хасаб хӀажат тӀубаялъе къачӀараб рукъалда, ай, хӀажатханалда жанив вугонаниги, кив вуссун вугонаниги цӀехоларо хӀажатханалда жанивха. ГӀадамал хьвадулеб нухда ва гьел илал рагӀадулъ хасалаб бакъалда харбие гӀодор чӀолеб бакӀазда чури биххиялдасанги цӀунила. Цинги гьениб чури биххизе цинги бегьиларо. ГӀемер гъибат-бугьтан гӀадаб мункараб каламалъе ракӀарулеб бакӀалда ратичӀунани. ГӀадамаз мункараб жо гьабизе, цинги, ярхӀамукаллагь, гӀадамаз мункараб жо гьабизе данделъулеб ватани, гьениб шаргӀат гьукъуларо хӀажат биххизе тӀубазе. Пихъ бижулеб гъотӀолъ ва чӀараб лъелъ ва гьединго битлъунеб, ай чвахулеб дагьаб лъелъги чури биххизалсаги цӀунила. Ракьалда букӀунеб къватӀелалъулъ ва гьединго ракьалда бугеб гургин ккараб кагъаталъулъ чури биххизалсаги цӀунила. Гьенир жанир жинал яги бокьараб хӀутӀ-хъубар букӀине бегьула ва жинал ратанани гьез гьесие зарал гьабизе бегьула. Цоги гьури пулеб бакӀалда ва гӀодоб къвакӀараб бакӀалда кӀущиялдасаги цӀунила. Гьури пулеб мехалъги къвакӀараб бакӀалда мехалъги тӀири бакӀунашха, тӀираби щоласан хӀинкъи букӀиналъ. Хъублъиялъул тӀираби щочӀого худ рукӀине, чури биххараб бакӀаласан лъималъ тӀагьарат гьабулев чи дагьав цо рахъалдехун къала. Хъублъиялъул гъоб тӀай нилъеца лъин тӀай тӀураб мехалъ, гъоб тӀагьарат гьабулеб гъоб лъин капля ракӀинес бугелъулха, гьелцинги цо дагьав дуегӀан къала. Чури биххизе бокьарав чи хӀажатхана гьечӀеб бакӀалда вугунани, гӀадамазда бихьулеб бакӀалсан рикӀкӀалъила. ХӀажатханалъ ватан вихьилархъав, цинги хӀажат тӀубалев вихьулеб ватан вихьуларевал ине ккелашха, гьебги буха. Гьанже хӀажатхан букӀуна нилъерха, борхатаб тӀадегӀан букӀуна, цинги гъизги гъоба гъоркьегӀан букӀуна, цинги нилъеца тӀагьарат гьабураб лъинги гъобе уна, хӀажатхан гъоб каратӀунаш, гъоб каратӀалги тун дуегӀан ине кколаро нилъ гъоб. ХӀажат тӀубараб бакӀалда чуригел абулечӀо, гъоб буго, нилъеда гъоркьго, гъоркь цунго гъоб нажаса жоги бунани, гъолда тӀаде чуриларо, дуегӀан къала. А гъобе гъоркье уни бугунани гъоб, цинги гъоб дуегӀан ине кколаро цинха. Чури биххулеб бакӀалда бетӀер гӀицӀго, хӀатӀал гӀицӀго инаро ва гьеб бакӀалда жинда тӀад хирияб цӀар хъвараб жониги, Къуръан, зикру хъвараб жониги босиласанги цӀунила. Нагагь лъачӀого щиб бугониги адаб цӀунизе кколеб жо чури биххулеб бакӀалде босун батани, гьеб бугеб бакӀалда тӀад квер лъун бахчун адаб гьабулеб хӀал гьабила. Хъатикь, шантин тӀад квер лъун гьадинабилаха. Жаниб Къуръан лъураб телефоналда туалеталде босиялъул хӀукму. Телефоналда жаниб унаша Къуръан букӀуна. Чури биххулеб бакӀалде жанибе Къуръан яги гӀилмуялъул тӀахьал, аят яги цогидаб хирияб калам жаниб бугеб телефон босизе бегьунгутӀи гьечӀо. Гьеб гьениб беразда бихьуледухъ рагьун цебе батичӀунани. Нилъеца гъоб телефон рагьула, рагьуларищха, гъоб рагьар мехалъ ва цебе рехулаха. Гьедин цебе рехун гьечӀони, ялъуни доба заставкалда лъун гьечӀониха. Телефоналда звонокалъул бакӀалда как ахӀаниги, Къуръан зикруниги батанани, гьениб жаниб звонок бачӀунедухъ къватӀиб тела яги свинабила. Свинабизе кӀочанани, ахӀула течӀого хех гьабун свинабила. Чури биххулеб бакӀалда бугеб мехалъ, чури биххулеб хӀалалъулъ телефоналъ ахӀиларо. Гьесухъе звонок бачӀаранани, бегьулеб бугонани, телефон борхичӀого тезе гӀамал гьабила. Гьеб борхизе ккун, телефоналъа салам кьунани, ракӀалъ буссинабила ва гьеб буссинабила хвел гьабила, яги «Ва гӀалайкум» абун тела. «Ассалам» абиларо, гьеб Аллагьасул цӀар бугелъул. Ну, дагведан, жаваб тӀачӀого, гӀоларо жо нилъер къанагӀат гуро букӀунароха. ГӀоларо жолъи жаваб тӀачӀого тер мажани кӀалъазеги цинги бихьизабуречӀолъуха. ХӀажат тӀубалеб бакӀалде щолаго гьал рагӀабиги абила. ХӀажат биххулеб бакӀалде щолеб мехалъ, туалеталде къватӀир щолеб мехалъ абила гьал рагӀаби. بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Дица Аллагьасул цӀаралъун жинадасан цӀунизе тӀалаб гьабула. Я Аллагь, дица дудалъун цӀунизе тӀалаб гьабула бихьиналги цӀуялги шайтӀабасан. Жаниве щведал яги чури биххулеб бакӀалда гӀодов чӀедал гурони ракӀалда щвечӀунани гьел рагӀаби ракӀалъ абила, мацӀ багъаризабичӀого. Гьеб бакӀалда чинхъарав чияс Аллагьасе реццги гьединго ракӀалъ гьабила. АлхӀамдулиллагь абизе бегьуларо туалеталда жаниб. ХӀажат тӀубалеб бакӀалда жанив лъугьунаго квегӀаб хӀетӀе цебе бегьила. КъватӀибе вахъулаго кваранаб хӀетӀе цебе босила. ХӀажат тӀубалев чи гӀодов чӀедал, квегӀаб хӀетӀалда къуватги биччан, кваранаб хӀетӀе бахъун чӀезабун лъела. ТӀагьарат квегӀаб квералъ гьабила. ГӀавраталда кваранаб квер къоялдасанги ва гьелда валагьиялдасанги цӀунила. ГӀавраталде валагьизеги цинги карагьатаб буго. Чури биххулеб бакӀалда хъублъиялда валагьиларо. Гьелда валагьулев вугони, беразул канлъи загӀиплъиялда хӀинкъи буго. Чури биххулеб хӀалалъулъ чара гьечӀого кканани гурони кӀалъаларо, карагьатаб буго кӀалъазе. Чури биххулеб бакӀалда вукӀаго салам кьуни яги как ахӀани, гьелъие ракӀалъ жаваб гьабила ва кватӀичӀого къватӀиве вахъани, вахъинда кӀалалъги гьабизе жаваб гьабила. ГӀемер заман инчӀо гьоркьобха, къватӀиве вахъараб какалъул инца кинаб жаваб къватӀив щун хутӀ гьабизе бейла. Чури биххун лъугӀиндал истибраъ гьабила. Щиб жо истибраъ? Ай, кӀущ бачӀунеб нухалда хадуб тӀинкӀизе жо тунгутӀизе хӀалтӀи гьабила, цинги гъоб кӀущалъул къагӀида буха. Цинги кӀущумахъ хадуб хутӀулеб, хадуб цо заманалъ тӀинкӀулеб. Гьагъаб тӀинкӀулареб хӀал гьабила. Щиб жо абун? УхӀудун тӀаде вахъун гӀодов вукӀун, кинда жиндирго кӀощол нухалдасан гьеб бацӀцӀалъулали бихьун гьабила. Щиб жо абунани бацӀцӀалъулали, гьединаб проблема буго чияс, гьеб бацӀцӀад гьабила. Щиб жо абунги. Чури биххулаго ва тӀагьарат гьабулаго гӀавраталде квегӀаб квер бегьила, кваранаб квер гӀавраталда къоясан цӀунила. ХӀажат тӀубараб бакӀалдасан къватӀиве вахъулаго кваранаб хӀетӀе цебе бегьила. Жанибе квегӀаб цебе бегьила, къватӀиве кваранаб бегьила. ХӀажат тӀубараб бакӀалдасан къватӀиве вахъиндал гьал рагӀабиги абила, къватӀиве щведал абила гьал рагӀаби: اللهم طهر قلبي من النفاق وحصن فرجي من الفواحش. غفرانك، الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. МагӀна: Я Аллагь, дуца дир ракӀ бацӀцӀад гьабе нифакъалдасан, дир гӀавратги цӀуне къабихӀал ишаздасан. Дуца дир мунагьалги чуре, Аллагь, щибаб рецц Аллагьасе буго, гьединав, гьев Аллагьги жинца дир чорхолъан заралияб жо нахъе инабурав ва дир чорхолъ сахлъиги цӀунарав. ХӀажатги тӀубан, тӀагьаратги гьабун вачӀиндал, лъабго нухалъ сапун гӀадаб жоялъун, сапун гьечӀеб бакӀалда бугони, ракь яги хӀарщ гӀадаб жоялъун бугониги квер чуризеги суннатлъула. Какил чури биххизабулел сабабазул баян. ГьитӀинаб хӀадас абулеб жо ккола какил чури биххи. Какил чури биххи абулеб жоги буго, гьелъул сабабаздасан цониги ккараб мехалъ, какил чуриялъул лугбузе тӀаде бачӀунеб цо магӀна. Какил чури биххи абулеб магӀна щиб? Биххилан щиб, биххун жо гурохъо, магӀнавияб рагӀи бухъо. Какил чури биххи буго, дуца пуланаб цо какил чури биххи, чанго сабаб буго, гьел сабабазул цониги дуца гьабураб заманалда, дур гьагъаб именно какил чурилъул лугбузе тӀаде бачӀунеб магӀнавияб цо, цинги лъугьа-бахъин ккола какил чури биххи. Гьеб магӀнаялъе как ва гьелда релълъараб бегьи нахъе чӀвалеб. Как бегьи, цинги Къуръаналда квер хъвазе бегьи, гьединабго цогидал жал гьукъула гъолъ, гьаб дуца какил чури биххулеб жо гьабураб мехалъ. Гьеб нахъе чӀвайги борхула тӀубараб каки чури гьабидал. Цинги гьаб тӀаде бачӀаралъун бугеб, гьагъаб магӀнавияб нахъ чӀвай, гьагъаб жо борхула дуца каки чурараб мехалъ, гурищха? Ай, каки чурараб биххараб мехалъ, нилъер цо хасаб, цинги лугбуца, лугби чуранани гурунани, хасал лугби, каки чурараб лугби чуранани гурунани, нахъе унареб цо гьукъи тӀад нахъ чӀвай бачӀуна нилъер тӀаде. Цо чанго жо гьукъиха, как бай гьукъи, цинги Къуръан цӀализе гьукъи, гьедин цоги цо жал гьукъи бачӀуна, гьагъаб, цинги гъоб гьукъи нахъе борхи ккола каки чури. Гьелде абула хӀадас борхи абун. КӀудияб хӀадас абулеб жо ккола черх чузе тӀад гьабулел, цинги жаласан цониги ккараб мехалъ, цинги тӀубарабго черхалда тӀаде бачӀунеб магӀна. КӀудияб хӀадасин абула, чи жунублъараб мехалъ абула, черх чуризе кколеб, цинги чанго жо бугоха, черх чуризе тӀад гьабулеб жо. Гьеб черх чуризе тӀад гьабулеблъун бугеб жо, тӀаде бачӀараб мехалъ, гьагъаб жо, цинги черх чуризегӀан тӀаде бачӀунеб гьукъи кколаха кӀудияб каки чури. КӀудияб хӀадас. Гьеб магӀнаялъе нахъе чӀвалеб как ва гьелда релълъараб жо бегьи. Гъолъги нахъе чӀвалаха гьедин кӀудияб, цинги хӀадасгун, гъолъ нахъе чӀвалеги руха тӀадеги жал, гъол гьукъулеха. Гьеб нахъе чӀвай борхула, ниятги гьабун, тӀубараб черхалда лъин гӀам гьабун чуриялдалъун. Гьединлъидал хӀадас буго кӀиго батӀияб, гьитӀинабгиха кӀудиябги. ГьитӀинаб хӀадасин абураб жо ккола каки чури биххи, кӀудияб хӀадасин абураб жо ккола черх чури, цинги биххил аскерахъулдеха. КӀиялъулго руго тӀаде рачӀунел ахӀкамал, каки чури биххараб мехалъ гьукъаралъун лъугьунел жал руго, гьедин черх чури биххараб мехалъ кӀудияб хӀадас гьукъаралъун лъугьунел жал руго, гьеб гьукъи нахъе борхи ккола, гьукъи тӀаса инаби ккола, каки чури ва черх чури, гурищха? Сунцаха, масалалъе, каки чури биххизабулеб? Каки чури биххизабулел сабабал ункъго руго. ТӀоцебесеб сабаб, каки чуриялда вугев чиясул цебесебниги нахъисебниги каратӀаласан щиб бугониги жо къватӀиб бачӀин. ГӀадат билълъараб гьури, гъиз, кӀущ гӀадаб жо букӀа, яги гӀадат билълъинчӀеб би, рецӀ, яги бокьараб, къулчӀараб, къвакӀараб жо букӀа. Щиб жо бугониги, цохӀо мани хутӀизегӀан кӀиябго нухалъул цоялдасан къватӀибе бахъараб жоялъ каки чури биххизе гьабула. Гьури бачӀуладухъ рохо къватӀиги щула гьабун, каки чури биххуладухъ кьижарав чи макьилъ гукканани, гьесул каки чури биххуларо черх чуризе тӀалъананиги. Жинца черх чуризе тӀад гьабулеб мани бачӀиналъун каки чури биххунгутӀиялъул пайда щибин абуни, абураб суал бачӀула. Гьелъие пайда загьирлъулеб бакӀ буго паризаяб черх чуриялъ какие чури жаниб бачуларин чӀезабулел гӀалимзабазда аскӀобги, паризаяб черх чурарасул какие чуриги цадахъго тӀубай. Гьанже, хӀасилу калам, гьезда цӀалараб абзацалъул магӀна, цебесанги нахъасанги инсанасул щиб бачӀаниги каки чури биххула. ЦохӀо мани хутӀизегӀан. Мани бачӀани гъолъ каки чури биххизабуларо. Гъолъ черх чури тӀад гьабулаха. ГӀаммаб черх чури тӀад гьабула. Цинги, какиги чуричӀого, биххичӀого, мани бачӀине рес бугеб къайда букӀуна, цинги, масала, чи гӀодов чӀун рохо къватӀиги ракьалда щула абун, гьадин, цинги рохо хӀетӀеги лъун, цинги мугъалда цо мугъ чӀван кьижарав чи, цинги гъосул макьилъ букӀун мани бачӀине рес букӀуна. Гьале гьав чиясул гьадин кьижаралъун каки чури биххуларо, мани бачӀиналъул черх чури биххула. Гьеб буго лъие мисалха бачунеб, гьединаб жо бугони каки чури биххичӀев, черх чури биххарав чи кколаго. Гьанже гьелъ щиб кьелеб? Каки чури биххичӀогун, черх чури биххараб мехалъ, ва босу каки чури биххунгутӀиялъ щиб кьолеб? Гьанже гъолъ кьола, масалалъе, гьанже паризаяб черх чурараб заманалда, нилъеца паризаяб черх чурараб мехалъ, хасабун каки чуричӀунаниги, ва черх чуралда цадахъ какиги чурун унел абула гӀемерисел гӀалимзабаз. КьучӀаб рагӀи гьеб буго. Руго гӀалимзаби, каки чури гъорлъе унарила гъолда черх чурун хадуб, хасабун каки чуризе кколел абурабги. Гьанже гьаб ситуациялда гъосул каки чури биххичӀелъул, гьал кӀиябго гӀалимзабазул цинги иттифакъ кколаха, гьал кӀиябго единогласно, асул каки чури биххун букӀинчӀо, тӀаде ас черхги чурана, гьанже асул каки чури бугойин абуралъун буго, гьагъадаб цинги гӀилмияб пайда буго гъолдасаха. Кинаб бугониги, гӀиллаялъун цонигиясул аслияб хъулъи къватӀибе бахъулеб бакӀ бацун, цоги бакӀалдасан каратӀ бахъун, гьениса къватӀибе хъулъи бачӀунеб бугони, гьелдалъун какие чури биххула, цӀинуялдасан гъоркье хун батани ва аслияб каратӀ къватӀибе жо бачӀуладухъ тӀубанго боцун бугонани. ЦӀин тун гъоркье хун, масалалъе, аслияб каратӀха цебесан букӀа, нахъасан букӀа бацун буго, чанги ккезе рес бугеб букӀуна, гъоб бакь къватӀибе бахъула, чанги чагӀазул кӀущ бахъула къватӀибе. Гъоб аслияб каратӀги бацун буго, цӀин тун гъоркье хунсан, цинги бахъун, гъоб жоги буго. ЦӀияб бахъараб каратӀги буго, цӀин тун гъоркье хунсан бахъун. Аслиялдасан жо бачӀине бегьуледухъ, гьебги рагьун бугонани, гьебмехалъ какие чури биххуларо аслиялдаса бачӀараб жоялъун гуронани. Гьединго какие чури биххуларо, аслияб каратӀ бацун бугониги, рагьун бугониги, цӀияб бахъараб каратӀалдасан къватӀибе бачӀараб жоялъул гьеб цӀиналдасан тӀадехун батани. КъватӀибе бачӀараб жоялдалъун биххуларо, гьаб цӀин тун тӀадехун бахъун буго каратӀ. Гьелъги биххуларо, гъоб аслияб бацун батанигицин биххуларо гьебмехалъ. Гъоб цинги лагӀар гӀадаб жолъун йикӀун шаргӀалъхъацин. Аслияб кӀиябго нух тӀубанго бацаралъун ва гьавун чи вугони, гьанже гьаб буго нилъер аслияб каратӀ бацана заманалъан, гӀилла ккун, операция гьабун, доди гъодин ккун, ругъун лъугьун, гула щун, доди гьадин, цоги бакӀалъ бачӀине байхъана цинги кӀущниги гъизниги аслиябги бацун. Гъосул лъесер хӀукму цинги, цӀин тун гъоркье хун батанани, аслиябги бацун батанани, каки чури биххула, цӀин тун гъоркье хун бугонаниги, аслияб бацун батичӀунани, ялъунани аслияб бацун батаниги, цӀин тун тӀаде хун батани, гьеб каки чури биххуларо. Гьанже аслияб кӀиябго нух тӀубанго бацаралъун гьавурав чи вугони, гьесул каки чури биххула, цӀияб бахъараб каратӀасан къватӀибе бахъараб жо, цинги жоялъун. ЦӀиналъун тӀаде хун бахъун батаниги, гъоркье хун батаниги. Гъоб гъосул, цинги гъодинаго цӀияб бахъараб жоха, гъоб чи вижун вуго, цинги аслиябги бацаралъунха, гъизги кӀущниги жинди цоги бакӀалъан вачӀунелъун вижун вугоха. Гьаб киса бачӀунелъун вижун ватаниги гъов вижараб къайилъ букӀуна цин. Жеги кванирукъаласан хӀухьел яги лагӀун жо кӀалисан бачӀиналъунги. Цояб нух бацаралъун гьавурав чи вугони, гьеб нухаласан бачӀунелда релълъараб жо киса бачӀаниги какие чури биххула. Эвигу хадингуха. КӀияб гуро цояб бацара гьавун вуго, гьанже гъосун, масала, кӀушалъ нух бацун гъосул. Киса бачӀаниги аричӀ гъосул кӀушха. Киса бачӀунелъун гъов вижунатаниги гъобасан бачӀуналъун биххула гъосул гъобха. Щай гъоб гъудин гъосул кӀвашул нух Аллагьас гъобасан гьабун гуша цоги нухаса, цоги баасан гьабун буго, гъосул какие чури биххула, гъоб цинги хӀукму тӀе букӀуна цинги. Гьанже бихьулищха, аслияб нухги бацун, гьасул цинги ургьиб ара жо, къватӀиб лагъун бачӀунеб къагӀида батани гурищ цинха, гьединалъ вижун Аллагьас гъов. Нилъер цинги гӀадатал нухалъ бачӀунеб жо асул лагъун бачӀунеб буго. Яги цинги гьединго гьуриги кӀалдиса бачӀунеб буго асул къватӀибе, гьелъги биххулеб буго цинги гъосул гъобха. Щай гъосул гъоб аслияб бакӀалъан бачӀин кколеб жо, Аллагьас гьенисан бачӀунелъун гьавунлъухъа гурищ цинги гъоб гъолъги биххизабулеб гъосул. А гъудин вижун вукӀинчӀев чи, гьанже тӀаде бачӀараб мехалъ, гьале нилъеца бицараб жо букӀун буго, цӀинатун гъоркье хунщ бугеб, тӀаде хунщ бугеб, аслияб рагьунищ бугеб, къанищ бугебали, гьелда бар букӀун буго цинги. Гьеб буго нилъер какие чури биххиялъул тӀоцебесеб сабаб буго, гьагъаб, цинги цебесанги нахъасанги къватӀибе бачӀараб жо. КӀиабилеб сабаб, гӀакълуялдасан ин буго. Кьижиялъун букӀа, мехтиялъун букӀа, щиб гӀиллаялъун бугониги, кӀотун, лъавласун ун, яги жундуца ккелалъун букӀа, какие чуралда бугев чи гӀакълуялдасан ватӀалъани, гьесие какие чури биххула. Гьесул какие чури биххула. ГӀодов ккараб бакӀалда рохо къотӀи мухӀканго щула гьабун, нахъасан гьури бачӀунедухъ цӀакъго хӀалакъав чи гурев чи кьижанани, гӀодов чӀараб бакӀалдаха. Чи кьижани, гьесул какие чури биххуларо. ГӀодоги чӀун, цинги гъоркь хӀетӀелъун батаниги, рохо къотӀиги щула гьабун, цӀакъго хӀалакъав чиясул биххула. Цинги усул, цинги гъоб бацизе, цинги гъоб къватӀибе нух гьукъизе, цинги гъоб кьалъ гьедин тӀад цинги цӀакъго хӀалакъав чиясул биххула. Цогидав чиясул гӀодовги чӀун, цинги рохо къотӀи ракьалда цуйзабун, ялъун гъоркь хӀетӀелъулеб къагӀида букӀуна, хӀатӀи хинкӀги росо гъоркьа кквезабун, гьедин дига гӀодов кьижарасул какие чури биххуларо. Рохо къотӀиги гӀодов щула гьабун кьижарав чиясе живго ворчӀизегӀан вукӀараб хӀалаласан хисун чучаб хӀалалда ватанани, гьесда какие чуризе тӀалъула. Гьанже гъоб гӀодовгун щулагун кьижу, амма цо ворчӀиялда дун мун уже аринхун вегун ватан, цинги хисун ватана, гьесулги биххулеб буго цинги. Свадариялъун какие чури биххуларо. Свадариги кьижиги батӀа бахъулеб жо буго, свадари щиб кколеб гьадинаб. РичӀчӀулде духъ гьечӀониги, жинда сверухъ ругел гьаркьал рагӀулел ругони, гьеб ккола свади. Гьаркьал рагӀулел духъ гьечӀони, гьеб кьижун ккей буго. АскӀор чагӀазул цо гъугъул аржу букӀуна рагӀи уш, цин цо хӀал букӀуна хедина, гъосул хабар бичӀчӀулетӀниги, уже гъосул бицун бузу гӀакъал, гъосул кӀалъай басай, гъоди-гъодин жо рагӀулеб хӀал бугунани, гьеб жо ккола свадари, гьеб какие чури биххизабуларо. ТӀубанго, цинги отключиться гьавичӀнарах. Лъабабилеб сабаб, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда гъвай буго. Кида? Гьел кӀиязего гьоркьоб махӀрамият, ай ячизе бегьулареб гӀанасеб гӀагарлъи, батунгутӀиялъул ва кӀиязего цоязулъниги гьитӀинлъиги батунгутӀиялъул шартӀалда. Ай, бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги тӀом цоцазда хъвараб мехалъ какие чури биххула. Кида? Гьел гьоркьоб тӀоцебесеб иргаялда гьезда гьоркьоб махӀрамият батичӀунани. Ай, гьел цоцазда рачине хӀарамлъулеб гӀадаб гӀагарлъиялъул чагӀи ячӀун. Гьел рачине хӀарамал чагӀи лъалха теда. Яц, цинги эбел, яц, яцалъул лъимал, цинги эбелдухъ мумул, цинги эбелдухъ инсухъа ункъазаби, цинги гьел чагӀи руха. Гьел гьединал чагӀи гьечӀундаха. Гьединго кӀиабилеб шартӀ буго гъоб, жинца хъваратаниги, жинда хъваратаниги, бихьин ватаниги, цӀур ватаниги, гъоб жоха цояб лъимер. Цинги лъимер батунгутӀиха. Лъимер батанги биххулароха. Жиндехун ракӀ гьетӀулеб гӀумруялда яхинчӀей ясалда гъваялъун бихьинчиясул какие чури биххуларо, гьединго жиндир ракӀ ясазехун гьетӀулеб гӀумруялда вахинчӀев васасда гъван чӀужугӀаданалъул биххуларо. Гьелъиеги кӀиязего гьоркьохъе бихьизаро 7 сон буго. Гьоркьохъе гьелъие санал шагьар хӀикизаб рачӀо, гӀадат хӀисабалда хъван буго, цинги инсанасда жаниб лъугьунеб жо буго шагьват, шагьваталдалъун балагьизе, жодедехун балагьизе бачӀунеб заман, цинги жодода цинги гьеб пушалъи батӀа бахъизе лъалеб заман ханжи гъоб, шагьваталъул рахъалъан балагьизе лъалеб заман, в общем, кин батаниги 7 сон чӀезабун буго. Бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги цоцазда тӀом гъваялъун какичури биххиялъулъ батӀалъи гьечӀо. бокьун гъвананиги, кӀочонтул яги лъачӀого, жеги бецӀаб бакӀалда гъвананиги, хӀал гьабун гъвазабунаниги. Гьелиги батӀалъи гьечӀо, чӀужугӀадан яги бихьинчи херал, беццал ругониги, хӀалтӀулареб бакъварал лагаялда гъван батаниги, цоял кафурал ругониги, ва гьединго хваразда гъвананиги, амма хваразул каки чури биххуларо. Хваразда, масалалъе, хварай гӀадан, рес къотӀиялъ, масалалъе, черх чурун хадуб, гъолъул черхги чурун хадуб, цинги юкъиз хъума бихьинчияс кодове ккола, гъолъ квер хъванани, гъолъи къварилъи гьабуларо, гъозул биххуларо. Цинги гьелъи къварилъи унаро. Гьединго бачӀана гьаниб суалха, жинца хъвананиги, масалалъе, дица хъвананиха, гъоза бокьичӀого, масалалъе, дица хъвананиги дирги биххулаха, ва жинда хъварай гӀаданалъеги биххула, жинца хъварасеги биххула каки чури, жинда хъварасеги биххула каки чуриха. Жинца хъварасеги биххун, жинда хъварасеги биххичӀого унаро. Бихьинчиясулги чӀужугӀаданалъулги цоцазда гъвалалъун каки чури биххуларел жал руго расги малъалги цабиги. Леб жо гъванани, рас расалда гъванани, ялъуни расалда квер гъванани, малъ малъалда, ялъуни малъалда квер гъванани, цабиги. Гьединлъидал какие чури биххула мацӀалда, дабазда, жанисан бералда рагьун бекараб лагаялдаса цебе баккараб ракьалда гъвалалъунги. ЛъачӀого кверги гъван, чӀужугӀаданалдайищ гъвараб, бихьинчиясдайищ гъвараб абун, яги гьитӀинасдайищ, кӀудиясдайищ гъвараб, яли малъалдайищ, квералдайищ гъвараб лъачӀого, гьеб цӀехон лъазабизе дандеги ккечӀого, щакдарила хутӀанани, какие чури биххалалъун рикӀкӀунаро. Дур каки чури, элни жала тӀаде бачӀана щаклъиялъ, хӀакъаб жо инабуларо, хӀакъаб жо буго дур каки чури букӀин, гьанже бихханадайил абураб щаклъиялъ биххизабуларо. Гьединго биххуларо кигӀан тӀеренаб бугониги, гьоркьоб пардабгун гъванани. Пардаб бугони, ха, тӀеренаб бугон щибаб, цинги гьоркьоб пардаб бугонани, каки чури биххизабулароха. Цоцазда гъваялалъун каки чури биххуларел махӀрамиял. Щалха кколел гьел, лъеса рикӀкӀана хадагьа макъал, цинги. Цоцазда тӀом гъваялалъун каки чури биххуларел махӀрамиял чагӀи ккола, руччабазул рахъалъан хал гьабун рикӀкӀанани, гьел ккола эбел, кӀудияй эбел. Чанабилей ятаниги, чан кигӀан эхеде ятанигиха. Ясал, лъималазул ясал, чанабилел ругонаниги, чанабилез ругонаниги, гъуре анцӀабилеб поколение. Ваца яцазул ясал, ваца яцазул лъималазул ясал, чанабилез ругониги, инсул яцал, кӀудияй инсул яцал, чанабилев инсул ватаниги, эбелалъул яцал, кӀудияй эбелалъул яцал, чанабилел ратаниги. Гьал руго насабалъул, ай гӀагарлъиялъул рахъалъан махӀрамиял руччаби, гьел киналго руччаби рахьдал рахъалъан ругел мехалъги, чӀужабилъун рачине хӀарамлъула ва гьесда гъван каки чуриги биххуларо. Гьагъабго гӀагарлъи, бицара, гӀемерисаб, цинги, гъотӀо бахъарж батилари кколдида, рахьдал рахъалъанги букӀин бегьула. Цо гӀаданалда щуго нухалъ цо лъимер хаханани, ой гӀаданалъул эбел, гъосие кӀудияй эбел ккола, гъолъул яц алъие эбел яц ккола, гъолъул лъимер алъие вац яц ккола, цинги гъозул лъимер гьагъаб бужоха. Рахьдал рахъалъанги асие гъол хӀарамлъула, асул вацасе хӀарамлъичӀонаниги. Цоги махӀрамиял, ай, жал рачине бегьуларел, гьезда гъван каки чури биххуларел руччаби руго ригьнал рахъалъанги. Именно гӀагарлъиялъ рахъалъан гурони, ригьнацаги лъугьинарула, цо чӀужугӀадан лъеца ячараб мехалъ, гьеб мехалъги тӀаде цӀикӀкӀуна жеги махӀрамиял гӀадамал. Щал рукӀуна гьел? Гьелги ккола чӀужуялъул эбел. Ячана цо гӀадан, гъойги мун ватӀалъаниги, гъолъул эбел дуе абадиялъ хӀарамаб ккола. ЧӀужуялъул эбел, гьелъул кӀудияй эбел, гьелъул эбелха. Чанабилей йигониги, инсухъайищ, эбелдухъайищ, насабалъулищ, рахьалеб батӀалъи гьечӀогун, гьединго гъолъул, кинабго гъолъул гӀагарлъиха, эбелалъул рахъалъан. Эбел, цинги рахьдал рикӀкӀана насабалъул. Инсул чӀужу, кӀудияй инсул чӀужу, чанабилев ватаниги, цинги инсуца ячарай гӀадан, гьелъ кӀудияй инсуца ячарай гӀадан, дуе абадиялъ хӀарамлъула ячине. Эбелдухъа, инсухъа, насабалъул рахьдал батӀалъи гьечӀого. Васасул чӀужу, насабалъул вас вукӀа, рахьдал вас вукӀа, лъималазул васазул руччабиги чанабилел ругониги. Гьал церехун рехсарал руччаби махӀрамияллъун лъугьуна, рос-лъадиялда гьоркьоб сахӀихӀаб магьари лъеялъун. Щибго гьоркьоб жимагӀ ккечӀого, гьел алъаниги гӀумруялъул хӀарамлъун хутӀула. СахӀихӀаб магьари лъурал рос-лъадиялда гьоркьоб ратӀалъилалде жимагӀ ккун батани, росасе жиндирго чӀужуялъул ясал ва гьелъул лъималазул ясалги махӀрамиял лъугьуна. Гьанже нилъеца цебехун бицараб масъалабазда киназего магьариги лъура гӀола. Масала, цо гӀадан дуца магьар лъуна, гьагъалъул эбел дуе хӀарамлъула, батӀав жимагӀ, цинги жинсияб гьоркьоблъи букӀине кколаро. Гьанже гьоркьоблъи букӀанищ букӀинчӀищани балагьула, дуца цо гӀадан ячунани, Гъолъул яс дуе хӀарамлъула, дуца гъой гӀаданалъул магьар лъураб гуро хӀарамлъулеб, гъой гӀаданалда дуда гьоркьоб жинсияб гьоркьоблъи, жимагӀ лъугьанани, гьебмехалъ хӀарамлъула гъолъул яс. Ги ясалъул ясалгиха. О, ватӀияс явраха, онха. Гъолъул ясха. Ячизе хӀарамлъуларей ва квер гъван какие чуриги биххулей ккола инсул чӀужуялъул вас, яс. Абу, гӀелмуялда данчӀвалеб буго, масала, цо чияс кӀудияй ясги гӀадан ячана, гуш цо пуланав чияс. Гъой, масала, гъосул васасе, гъой ячарай гӀадамалъул яс, я махӀрамияй кколаро, я какие чуриги биххулей ккола инсул чӀужуялъул яс, цинги ясалъул росасул эбел, масалалъул, ясалъул росасул эбел, дурцасул эбелха. Ва гьесул цогидал гьаюрай яс. Эбелалъул росасул цогидал гьаюрай яс ва гьелъул эбел. Васасул чӀужуялъул цогидасе гьаюрай яс ва гьелъул, ай васасул чӀужуялъул эбел. Жиндиего чӀужуялъул цогидасе гьавурав васасул чӀужу. ТӀатӀургъан бичӀчӀулар речӀваниха гьел чагӀи, цинги нилъеца гьаб ригьин бачӀиналъун, гьоркьоб ригьин лъугьиналъун, махӀрамиялъун лъугьунаро. Церехун рачизе хӀарамлъулилан рехсарал киналго руччаби руго, жал киданиги гӀумруялъ рачизеги бегьуларел, магьариги бачӀунарел ва жужуда гъоялъун какие чуриги биххуларел руччаби. Гъоб тӀокӀаб бачун бачизе бегьулъун, гъол, масалалъе, гъоб ригьин биххананиги, гъол тӀокӀаб бачине бегьуларлъун лъугьун цинги гъолха. Инсус ячинкӀан цо гӀадан, ва инсус иччан тухадуги батӀалъи абадил хӀарамлъула гъол цинги. Цоги халатал тӀахьаз рехсулеб шубгьаялда ва гъарабашалда хурхарал надирал масъалаби рехсечӀого тела, тӀехь халатичӀого букӀине, гьениб тӀаде цогидал масъалатӀна цинги гъарабашалъулги, лъугьалъулги ханчи гьел хъвачӀого толеб буха, халатичӀого. Ункъабила сабаб. Каки чуриялда вугев чиясул кӀиябго квералъул ва гьезул килщазул жаниса рахъалдалъун гӀадамил лъимералъул, ай жиндирго бугониги, цогидазул бугониги, цебесебниги, нахъисебниги гӀавраталда гъвай буго. Ункъабилеб буго, гьаб кверазул жаниса рахъ. Жаниса рахъ абулеб ккола, кӀиябго квер данде лъураб мехалъ, цо дагь тӀаде цураб мехалъ, гьаб цадахъ кколеб тӀом жо ккола, нилъер мехалъ гьаб жо ккола жаниса рахъ квералъул. Гьеле гьеб жо цебесеб рахъалда батаниги, нахъисеб рахъалда батаниги гӀавраталда хъвай. Жиндирго хъваниги, чияр хъваниги. Чияралда хъваниги. ТӀасахъа кверниги, квералъул сверухъ бакӀалниги ва гьединго килщазул бутӀрул ва гьезул гьоркьор бакӀалниги, гьаб гьоркьор бакӀалха, гӀавраталда хъваялъул каки чури биххуларо. ГӀаврат жиндирго букӀа, цогиязул букӀа, бихьинчиясул букӀа, чӀужугӀаданалъул букӀа, кӀудиязул букӀа, гьитӀинаб лъимералъул букӀа, хваразул букӀа, чӀагоязул букӀа, батӀалъи гьечӀо, гьелда гъваялъул каки чури биххиялъулъ. Гьединго батӀалъи гьечӀо, гъвараб кверниги, жибго гӀавратниги бакъвараб хӀалтӀуараб бугониги батӀалъи гьечӀо. ГӀавраталъул мурад какилъ бахчизе тӀалъулеб цӀин наквал гьоркьоб бугеб бакӀ гуро. Гьаниб гӀавратил абураб жоха, именно цебесеги нахъисебги, цинги хӀажат тӀубалеб алатха, бакӀха. Жибго гӀавраталъул гӀайн буго. Чияр гӀавраталда гъвараб мехалъ, жиндир гӀавраталда гъварасул каки чури биххуларо, жинца гъварасул биххула. Масала, чияр гӀавраталда гъвананиха, гьеб букӀинаха абетаги бихьинчи бихьинчиясда гъвананиха, гьелъин чӀужугӀадан чӀужугӀадан гъванани, цинги инсан гуреб цогидаб хӀайваналъул гӀавраталда гъванги биххуларо каки чури. Цогидаб хӀайваналда гъвани каки чури биххулачӀо. Каки чуриялъе мухӀканлъи лъарав чи хадуб гьеб бихханадай абун щакдаравани, гьеб биххичӀеблъун рикӀкӀуна. Масала, руччабиги бихьиналги ругеб бакӀалдаги вукӀун вачӀарав чиясул рекӀелъ щаклъи бачӀанани, чӀужугӀаданалда квер гъванадай абун, яги вегерав чи щакдарани жив свадунищ хутӀарав, яги кьижун макьу щванадай абун, гьесул каки чури биххуларо, цинги бицана гьебха. Гьединго каки чури биххаралъе мухӀканго лъалев чи, гьелда хадуб каки чуранадай абун щаклъанани, гьесул каки чуриги букӀунаро. Ай кӀиябго масъалалъулъ щаклъи рехун тола, якъиналде гӀамал гьабула. Якъиналда хӀакъаб жо щаклъалъ инабуларо, хӀакъ унтараб каки чурун букӀин. Ва бихханандайилан щаклъараб мехалъ биххун букӀунаро, хӀакъго биххун букӀин лъанани, чурандайилан щаклъараб мехалъ яги чурун букӀунаро. Каки чури гьечӀев чиясе хӀарамлъулел жал. Гьал церехун рехсарал ункъалго каки чури биххулел сабабазалъусан цонигияб ккарав чиясул каки чури букӀунаро. ГьитӀинаб хӀадасалда вугев чилъун гьевги вукӀуна. ГьитӀинаб хӀадасалда вугев чиясе хӀарамлъулел жал руго гьал хадур рехсарал жал. ТӀоцесеб как бай. Гьебги Гьебго какалъул хӀукму буго шукруялъе ва Къуръан цӀаялъе гьабулеб суждаялъулги. Шукруялъул цо тӀаде нигӀмат бачӀараб мехалъ, гӀодоги накалда чӀун сужда гьабизе бегьула, гьелъиеги шартӀ буго гъоб, суннатаб буго, лъикӀаб буго, гьелъиеги шартӀ буго, цинги гьагъаб каки чури букӀин. Гьединго Къуръан цӀалулев чи вукӀине, Къуръан цӀалулев тӀаго, ракӀалъа Къуръан цӀалулев вукӀине, мун квер хъвачӀаниги, ракӀалъа Къуръан цӀалулев вукӀине, каки чури гьечӀищи, гьеб доб лъелъал Къуръаналда сажда гьабулеб бакӀ буго, доб сажда гьабизе ккананиги шартӀ буго каки чури букӀин. КӀиабилеб тӀаваф гьабизе бегьуларо. Лъабабизе, Къуръан кодобе босизе, гьелда гъвазе ва гьединги гьелъул тӀамачалда, жилдада ва гьеб жаниб бугеб мехалъ, хасаб гьелъие гьабураб бухчал, гъутухъалда дарсалъе тӀад бащадаб аят бугониги, Къуръан хъвараб кагъаталда яги хъващалда гъвазеги бегьуларо. Дарсалъе гьечӀого батӀияб мурадалъе хъварал аятал ругонани, мисалалъе, сабаб хӀисабалдаха, баракаталъе яги квешлъиялдаса цӀунизе хъваралда релълъун, сабаб, гьайкал гӀадаб жоялда хъваралдаги релълъун, каки чури гьечӀев чиясе гьелда гъвазеги ва гьеб баччизеги хӀарамлъуларо. ИкънагӀалда буго, гьединаб квешлъиялдасан цӀунизе хъвараб сабаб ва гьайкал тӀад базе бегьиларила, хӀидул чӀорто гӀадаб жо тӀад жемун гурони абун. Гьанже гьелдасанги лъикӀаб букӀина салафалда жаниб жеманани. Лъидал цебе гьедин хӀидул чӀортоги букӀуна, хӀакъикъаталда церес чагӀазул гъолжанилъулебха. ТӀубараб Къуръан гьайкал хӀисабалда яги баракаталъе каки чури гьечӀев чиясе тӀад баччизе хӀарамаб буго. ТӀад ретӀулеб жоялда хъван бугонани Къуръаналъул аят, каки чуриги гьечӀого гьелда гъвазе ва гьеб ретӀине бегьунгутӀи гьечӀо, ратӀлида хъван бугониха. Къуръаналъул аятал хъвазе карагьатаблъун бихьизабун буго къадазда, машгьиялъул къадар ругониги. Гьединго карагьатаб буго гьеб хъвазе ретӀелалда ва тӀагӀамалда. Жинда тӀад аят хъвараб тӀагӀам кваназеги бегьула. Гьединго бегьула даруда яги баракаталъе гъадаралда гӀадаб жоялда жаниб аяталги хъван, гьел чурун лъим гьекъезеги. Гьеб кванир рукъалда жаниб бугеб хъублъиялда щвезегӀан хъварал хӀарпал хутӀула гьечӀелъун. Гъо щвезегӀан гъо хӀарпал гурлъ уни, гъо лъимлъи уни бугеха. ТӀад аят яги Аллагьасул цӀар хъвараб кагъат къулчӀизе бегьуларо, гьеб хӀарамлъула. Гъоб кагъат гъве хижан Аллагьасул цӀарги хъвавухъе, гъоб чорокабал уни бугелъулха. Къуръаналда квер гъваялдасан кафурчи нахъе чӀвазе тӀалъула. Кафурчиясе Къуръаналда квер хъвазе чияс бегьуларо лъица. Кафурчиясда Къуръан цӀализе малъизеги бегьуларо, гьев гьелде инкар бугев чи ватанани. Исламалде ва Къуръаналде инкар бугев ватичӀунани ва гьебги гьелъул магӀнаги балъанани, гьес ислам къабул гьабиялде бухьулги бугонани, гьесда гьеб малъизе тӀад бегьула. ГьитӀинаб жо батӀа бахъулареб лъимералъе кодоб щолеб бакӀалда Къуръан тезе ва гьеб гьелъухъе кодобе кьезе хӀарамаб буго. 7 соналдасан борчӀараб лъимер дарсалъе гӀоло каки чури гьечӀониги Къуръан кодоб босизе ва гьеб баччизе, гьеб тезе бегьула. Гьелда релълъараб хӀажалъиги гьечӀого, каки чури гьечӀеб гьединаб лъимер Къуръан кодобе босиялдасан нахъе чӀвазе тӀалъула. Дарс малъизе гӀадаб хӀажалъ гьечӀонани гъолъиха, гьадинги кропалъе копоего лъимаде цинги Къуръан кодоб босизеги биччазе бегьуларо, каки чури гьечӀогун цинги нахъе чӀвазе ккола. Дарсалъе гӀоло бугонани, гъолъул кида каки чурал чӀезен кӀолалъуха. Каки чури биххарав чиясе Къуръан кодобе босизе бегьула, тафсиралда жаниб бугонани. Масалалъе, гьадин, толкованиеха, тафсир балъ бугонани, гъоркьоб Къуръан хъван, баян хъван, Къуръан хъван, баян хъван, гьелда гьоркьоб бугонин бегьула, ну, шартӀ буго лъигиха. Кинаб? Гьеб тафсир, гьелдасан цо хӀарфалъниги гӀемер букӀиналъ шартӀала. Ва Къуръаналъул хӀарфалдасанха тафсиралъул хӀарфал гӀемер бугонани. Тафсиралъул лафз, гъолъул гӀибарат цӀикӀкӀараб бугониха. Гьединго Къуръан кодобе босизе ва баччизе бегьула каки чури биххарав чиясе къайигун цадахъ, добе гьаниб босулаго, хасаб куцалъ Къуръаналда къасдги гьечӀого. Докъоса къайи нахъе босунаниха ва цинги къаялда гъорлъ Къуръанги босизе бегьулаха, именно Къуръаналда къасд гьечӀого цинги. Къуръаналда живго гъвачӀого, къаламалъ яги гӀучӀ гӀадаб жоялъ гьелъул жилд рагьизе ва гьединго тӀамач бегизе бегьула хӀадасал вугев чиясе. Гьеб гӀучӀалъ гьабизе бегьулеб буцинха. Гьал церехун рехсарал жал гурони, каки чури биххарав чиясе хӀарамлъулеб жо гьечӀо. Кодоб босичӀого ва квер гъвачӀого Къуръан цӀали, зикру бачи, салат битӀи, вирд тӀубай гӀадинал хириял гӀамалал каки чури гьечӀев чиясе хӀарамал гьечӀо. Амма каки чуриялда гьарунани хириябги кирикӀуниябги буго. Телефоналда жаниб Къуръан, хӀадис ва гӀилмиял тӀахьал лъезе бегьунгутӀи гьечӀо. Каки чуриги гьечӀого, яги черх чуризе тӀалъулеб хӀалда вукӀун цӀализе бихьулеб хӀалда Къуръан цебе бачун, гьелда квер гъвазе ва баччизе хӀарамаб буго. Телефон жаниб рагьизе, Къуръанги рагьун, ва кодоб кквезе уже бегьуларо рагьараб мехалъ. Памяталда букӀиналъе къваригӀун гьечӀо, гурищан дица рагьараб мехалъ, гьеб мехалъ уже гъолъул Къуръаналъул хӀукму лъугьуна, гъоб цинги гъолда каки чури букӀун гурони хъвазе бегьуларо. Аллагь нилъ тела. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугь. ГӀемер масъала, дарс хъвараб жо дагьаб букӀаниги, масъала цӀакъ гӀемер бачӀана. Гьал дугӀабиги чан бачӀана лъал, кӀиго щуго дугӀа. Какичури биххизабулел жалги, цинги какичури биххараб мехалъ хӀарамлъулел жалги лъазе ккела халкъалъ.